Kick gornel. Munud wedi chwarae. O! Ac oedd hi ar y bar. Ar ail ergyd i gael ei chlirio oddi ar y linell. A Caernarfon methu dod yn agosach yn y munud agoriadol hyn. Y pwysau ddim wedi mynd. Austin ar penniad mewn ac o'r diwedd Hwlffordd yn dianc. Mae cyfleiredd i'r ymwelwyr yn y munud agoriadol hyn. Y gic gornel yn methu pawb. Ac Hwlffordd yn gwneud digon am y tro i gadw'r sgôr yn hafal. Owen. Yn arwain y gwrthymysodiad. Heibio un yn parhau ei rediad. Mae yna gefnogaeth. Owen yn parhau ar ben ei hun. Ar arbediad am y tro. Fe o gorodd ar amddiffyn. Mae digon amser i Owen. Yn mentro mlaen. Coesau hir yna. Eisiau Sean Bradley. Ni'n symud. Mae'n greid a mae'n cyrraedd. Dan Thomas yn gefnogaeth. I'r canol. Mark Williams yn methu. A dyna'r peniad ar y postyn bella. Mae Jones wedi arbed i. Dyna oedd cyfle. Dyma Whitmore. Dan bwysau bach o le. Pêl Byryglis i'r canol. O'r cyfle ar yr ail. Ergyd i Owen. A'r tîm cartre. A rhai cefnogwyr fi'n credu'n amef o hwnna nghefn y rwyd. Ond y cyfle i Owen yn un gwych. Watts di cholli ddi, Tabone yn ei chasglu ddi. Ymlaen ag i'r Cwt Cosby. Y Pêl Byryglis i'r canol! Ac mae yna gam sefyll. Fawcett ar ei ffordd i ddathlu. Y croesiad yn un perffaith o Fawcett fymryn yn rhy gynnar. Cyfle i'r tîm cartre. Gic gornel, tuag at Tabone! A cawr o falta. Dim eisiau fe godi'n ry uchel. Clark. Mae'n hofio, mae yn y dîm ac yn arfon y chwarae. Y bêl yna yn un clyfar. Dyma Taylor Crosdale i'r Cwt Cosby. Tackle win yn llawer i hwyr. Mae'n gic o'r smotyn. Wyn yw'r unig un ar y ca sy'n cwyno fo hwnna. Y tu allan i'r Cwt Cosby. Mi oedd Taylor Crosdale drwodd yn erbyn y gôl. Cyfle felly i Martel De Angelo Taylor Crosdale i sgori gôl gynta'r tymor hyn. O'r arbediad yn un arbennig gan Webb. Oedd fe nath yn ei droion yn ei gyfnod gydag Aberystwyth. A mae'n parhau i brofi hun yn olwr o fri. Owen. Cawr yn y canol. Dyma fe, Taylor Crosdale, cyfle arall efallai. Creu lle iddi hunan. Y Mil o Cwrt, yn tanio! Mae'n awchu'n un yn iawn am ei gam. Ond o ddim yn bell. Y rediad yn un mygythiol. Rhyw ofn yn llyged yr amddiffynwyr yw'n ame. Bradley. Dim llawer o gefnogaeth. Does dim eisiau cefnogaeth ar Sean Bradley. Parhau. Dyma Darren Thomas. Cyman i hon i'r canol. Mark Williams yn aros. O, mae dros ben pawb yn erbyn y bar. Ergyd ffyrnig. Wel, y rediad gan Sean Bradley yn cychwyn pethau. Y bêl i'r canol gan Darren Thomas yn Byryglis. A Mark Williams yn creu rhyw hanner cyfle o ddim byd bron. Owen. Hon cyffyrddiad clyfar iawn yn dynnu'r un ben Mark Williams mewn i'r dackle ac yna mentro heibio dda fe. Parhau ymosod mawr Hwlffordd. Taylor Crosdale yn y Cwt Cosby. Trio creu lle. Fawcett yn ergyd! Yn erbyn yr amddiffynwr a mas am gic gornel. Cyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle. Yn cael ei methu. Bradley yn paratoi i gymryd i gic gornel. Digon o symud mewn â hi. Yn heibio i bawb. Owen ar peniad. Lloyd. Wyn nôl i'r canol, Lloyd ar peniad! I gefn yr oed! Gôl arall i'r gôl ifanc. Llain y chwarter awr yn weddill. Un gic gornel i'r ymwelwyr. Nôl i'r canol. A'r peniad na gan Lloyd yn berffaith. Digon posib mae dyma'r cyfle ola rhyw hanner munud o'r amser wedi ychwanegu sydd ar ôl. Rhys Abruzese yn ei chod iddi. Dros ben pawb! Ac mae'n gôl! Wel am ddiweddglo am dipyn o gêm. Rhys Abruzese
yn codi'r gicrydd na yn berffaith ac yn sgori gol gynta tymor i'r Hwlffordd ac yn 2 pwynt yn hwyr iawn yn erbyn yr ymwelwyr.